Sehat. Oh, wae. Assalamualaikum. Gua mah heran. Pada kemana ya? Gua mau duduk aja dah. Assalamualaikum. Bang. Bang. Main kali. Rumah gede doang kagak ada isinya. Ah, gue nyanyi, ayo gue nyanyi. Gue heran di sono. Orang pada kondangan, tutup pada jalan. Janur pada gede-gede. Susah liwat. Ngapa-ngapa namanya orang kriaan ya, namanya orang sedekahan. Ini lagunya yang gue inget tuh. Kalau orang asal sedekahan, kagak jauh-jauh. Ikan dalam kolam. Gue heran ikan apa nggak ada penggorengan apa di mana gitu ikan pindahin kolam mulu. Kan kesianan dia rendem. Kesianan ikan nih. Ikan kelelep didiemin aja. Mau gue mau angkat biar kering. Lagu gitu. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, wah, celupin dulu palanya di pinggir kaca. Ya, kira-kira keriput nggak tuh palanya? Bila mata tertuju pada gadis pendiam, gadis diem lu tujuin. Caranya agak sama, menggoda macan kumbang, macan kumbang. Ande ca, ande cia, bora, bora, bori. Itu nyambung ke situ jadinya. Emang kalau sekarang zamannya zaman-zaman anu nih, orang pada buru anuan tiket Coldplay gitu. Coldplay, gue bisa, gue nyanyi lagu Coldplay gini-gini juga. Bila ingin melihat Coldplay sama aja di dalam kolam, celupin dulu vokalisnya, nyelup mulu kata gue sama kayak ikan. Ini orang pada kemana ya, Bang? Nah, Ada tamu. Nyari siapa, Bang? Kagak ada orangnya. Saya nyari-nyari tadi, apa di lampu juga kagak ada. Kolong ada kolong. Kagak ada tuh, di bawah juga kagak ada. Duduk, Bang. Ini punya rumah gua. Oh iya, ini Iya, jenggotnya. ah. Jenggotnya sama kayak kemarin. Aduh. Ini nyari-nyari ayam saya di mana ya? Ada kali di jenggot. Ayam. Ayam di jenggot. Kali ngumpet di jenggot. Ngasih. Hah? Abang dari mana? Urusan kemarin itu abang belum bayar kitab saya. Lah iya, lu kagak dagang gini. Libur weekend. Jahilah. Lu kayak ini lu. Apa? Kayak karyawan swasta. Pakai libur. Swasta. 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 Gaya banget libur. Dagang mah Libur. jangan berhenti, biar duitnya banyak. Bang, Kenapa? capek doang. Iya. Keliling muter. Iya. Kayak kagak. Lah? Yang penting mah kan sukses, berkah. Iya, benar, benar, benar. Iya, berkata dikit, jarang dagang, yang penting berkah. Penting tuh, penting. Ini saya nyari-nyari abang dari tadi kemana? Puyeng asing muka. Puyeng. Muka puyeng, pala puyeng. Pala, Iya. puyeng. Itu muka nggak begitu. Gua dari rumah RT. Jual tanah. Karuan jual tanah mah. Pinjam stempel? Yah, bukan. Ngapain? Gua nganterin duit kondangan rombongan. Iya, emang. Set, baru lo kemarin bas dari hari Selasa, sekarang udah Jumat. Iya. Masuk Rabu Kamis Jumat, tutup jalan. Ngapa? Orang pada nikahan. Nikahan? Jalan ditutup? Jalan tutup. Itu dianya kan, gua puyeng banget ya. Ini Apa? lagi banyak banget kondangan. Sehari kondangan orang ada kurangnya. Iya. Gua mah pada janjian apa begitu? Maksudnya kalau mau kondangan bilang ke abang dulu. Ya bukan. Maksudnya begini. Lu mau kondangan nih? Kondangan. Mau bikin hajatan. Di sini nih. Di sini. Di sini. Lu janjian hari ini. Ya. Yang hari ini besok dipindahin ke sini nih. Dipindahin. Lu pindahin kagak? Tadi kan dari sini. Gantian maksudnya. Oh iya. Orang kondangan ini nih. Kondangan kemari. Terus. Gantian, digantian. Jadi kita kondangannya kagak rusing. Apa dia Sabtu? Iya. Pas sama Minggu? Iya. Gitu. Oh, sama aja Bang, kalau misalkan sebulan Sabtu Minggu seminggu kondangan mulu sama aja. Itu kan jadi hari kondangan nasional. Oh iya. Sabtu Minggu. Iya bener. Mana banyak bener, lu bayangin coba. Lalu duit man punya duit juta. Kondangan berapa banyak? Kondangan 15. Bisa sih. Iya, kalau kondangan gocap aja masih lebihnya ya. Dikit. Kalau kondangan cepet, tekor gope. Gope dari mana? Nah, coba lu pikirin dari mana? Mikir. Nyolong. Ah, nyolong, kagak nyolong, Orang kagak sono, boleh. Orang sono, orang sono yang nggak berita-berita Iya. tuh. Heeh. Nyolong lepas-lepas juga. Lah kan dia mah nyolongnya kagak kayak anu dia mah. Nyolongnya nggak kelihatan. Ya, berarti boleh nyolong. Iya, tapi emang nyolong nggak kelihatan ya? Namanya nyolong. Nyolong. Kalau ngeliat mah ngambil. Ngambil, iya. Iya. Benar, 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 benar. Itu dianya. Gue bingung dah. Emang nyolong gak boleh? Kagak boleh. Nih kita mengutip kata-kata dari Bob Marley. Apaan tuh? No woman, no cry. No woman, no cry. Iya. Karena kagak ada perempuan, Bang. Hah? Cuma no woman, no cry, gak ada perempuan, jangan Nah, nangis. kalau no madi nodong soalnya. Iya. Kan gitu, kondangan kita nggak boleh nodong. Sama aja. Ya kan no cry yang penting mah. Kagak boleh. Tetep aja pala puyeng ya. Iya, mana jalan pada ditutup, susah kita mau lewat sono, lewat sini. Nah, kalau kita ngeliat depan gang tiang listrik, isinya janur semua. Janur. Tiang listrik satu. Satu. Sini janur orang Janur. Sunatan. Iya, Ini orang nikahan. iya. Ini orang apa lagi sini banyak nih. Itu sampai tiang listrik kagak kelihatan pantatnya. Emang lagi kapan listrik ada pantatnya? Lu bagaimana sih? Itu janur banyak banget, coba lu bayangin kalau tuh janur dijadiin ketupat buat lontong sayur. Banyak. Kulah bekas RT. Iya, banyak itu. Iya sih. Belum lagi asal udah anu dah, udah mau kelar. Ya orang mah begitu, ngapain bikin baru ya? Eh, lu udah kelar janurnya? Iya, gua pakai ya. Gitu aja ya. Ganti nama ya? Iya, Kagak ganti anu doang tuh, gantungannya doang. kagak modal. Kagak mau, Roman yang nggak mau buat. Kagak bisa, gua maunya yang baru. Iya. Sok, di sok. Kan namanya itu gengsi, Bang. Iya, belum speaker tuh pada Kencang-kencang. Sama lagunya kalau misalkan anu itu udah tuh di apa, ikan dalam kolam. Iya, itu lagu di mana-mana sama aja itu. Ikan dalam kolam. Soundtrack nikahan kayak dulu lagunya anu apa, Samson. Yang mana? Aku adalah lelaki. Laki. Sepanjang jalan itu mulu lagunya. Laki semua. Laki semua. Iya. Giliran karang itu apa, Iya, ikan, ikan dalam dalam kolam kolam. itu. Iya. Cuman gini ya, gue mah heran. Lu mau anak metal, lu mau anak punk, Punk. lu mau anak reggae, Anak lu reggae. mau anak ska. Anak ska. Giliran nikah mah Apa? tetep aja organ tunggal. Iya. Ya, sekarang gini, Bang. Lagunya kalau kagak dangdut, Dangdut. Anuan tuh, ambyar tuh, Denny Caknan. Ya, Iya. ambyar, ambyar. Iya, kalau misalkan dia anak metal. Dia masuk panggung gede. Kilo kan tuh mau mosing. Iya, bener juga ya. Kalau ngepunk ntar dia pada ini ya. Iya, mak mau ke headbang. Dudung, Headbang dudung, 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 dudung. Loncat-loncat dari panggung gitu ya. Iya. Bisa ambrak-ambrakan tuh anak kebaya. Iya, lu kan mama begitu. Bener, bener, bener. Sudah mama apa anak reggae, dia anak reggae, mama bawa bendera merah, bendera. Kuning, hijau. Lu kan repot juga ya. Merah, kuning, hijau, bener ya? Hijau, kuning, merah. Iya. Itu dah pokoknya. Iya, bendera. Wah. Masa begitu orang kondang bawa bendera? Iya. Biasanya mau bawa payung ya kalau panas. Payung panas. Tapi payungnya hijau, kuning, merah tetap. Sama aja. Sama aja. Di tas pada main gede-gede ya. Iya, wah, isinya wajib dimasukin. WPP, pisang, standar, Brengkos. Meja, taruh bangku. Aku di dong dong. Dong dong. Anuan. Sampai jadi batuk tuh. Iya, Itu. banyak. Kan repot tuh namanya orang kondangan di kampus nah, gua mah. Lagunya itu juga. Itu juga. Apa tadi? Ikan dalam Ikan dalam kolam. Mau gue mah ganti kek, kan udah di kolam ya. Ganti apa yang di akuarium? Apa yang Nggak, di emang tuh empang? Saya ngerokok, Bang. Ya, Abang ngerokok terus. Enggak ah. Saya mikirnya gitu. Hah. Itu ikan ngapa di kolam? Ikan ngapa di air? Iya. Maksudnya kita tolongin kek. Namanya di air kecelup, Kasih napas buatan. Napas buatan. Emang dia hidup di air. Heran saya. Gimana sih? Pindahin kek kemana? Ya kalau diangkat mah jadi anuan. Pecah. Jadi ikan. Maksud saya Gesek. begitu, itu jangan dipiara doang, diolah, Iya, dibagi apa kita Makan sedekah ya namanya. Sedekah. Nah tuh sedekah. Wah, Kan orang nikahan kan sedekahan. ya. Itu nyebutnya sedekahan kan? Iya. Di Betawi bilangnya. No, mana? Orang sedekahan. Iya. Mana orang sedekahan? Iya. Cuman kebanyakan Hah? Orang jadi kayak keutangan. Nah, itu. Itu sedekah apa ngutangin? Gua itu gagal kondangan nih, orang banyak yang rungsing sebenarnya. Ya kan gini, misalkan sedekahan nih ya. Iya. Saya ngasih duit ke abang, kita sedekah karena abang sedekah makanan. Iya. Namanya keriaan ya, Iya. namanya acara. Berapa kek? Iya, kita kasih nih. Nih dah nih, gua bakal mau gantiin kemarin nih makan segala macam gitu kan. Iya. Iya, usah kagak usah pakai diutangin. Iya. Pas gua kutangan sekian gua. Nah, itu tuh. Kemarin juga ada yang ngedumbel. Emang gua kemarin lagi dia hajatan. Gua kondangan 5 juta 500. Pas giliran Giliran gua hajatan. Wah, dia setengah. kan gua setengah. Marah-marah dia. Marah-marah. Harusnya mah kagak boleh begitu ya. Mana kemarin gua kondangan 5 juta, gua ngambil rendang, Lah, iya. gua kata rendang kagak lengkoas. Digigit lengkoas coba Pedes itu. banget. Aduh, tapi dapat kuah mayan. Tapi ada yang sedih Ya juga. 5 juta sama kecap doang. Iya, nggak apa-apa, tapi ada yang sedih juga. Kondangan nih, gede. Tenda cakep. Cakep. Kelas 1 dah. Kelas 1. Jos. Belum naik kelas tuh dia. Belum dari dulu. Iya. Kelas 1 aja. Terus? Nah, nyewa anu Anda tuh apa yang lengkap tuh, ada gitar apa suling, okres, okres. Okres itu yang nyewa. Banyak. Banyak dah tuh. Apa sih yang kayak merek sepeda? Family. Cilupa. Ya, Cilupa. Pamilis. Pamilis. Ya itu, Pamilis dah apa-apa nyewanya. Wojo, dan gue datang. Wih, tontonan ganas ini. Oh iya. Yo, iya penyanyinya pemelintir-melintir Melintir. juga itu, iya kan. Mainnya banyak. Yang mainnya banyak, keren ditengnya kayak konser. Giliran kita masuk kondangan salaman tuh ya. Iya, makan dulu. Makan. Habis tuh nggak ada makanannya, kacau banget. Ya, itu gara-gara itu kali pemainnya pada makan mulu. Iya. Ya namanya dari pagi, ya kan dia main dang ding dang ding dang ding dang ding dang ding. Lapar dia. Kok dang ding dang ding? Ya kan namanya dang ding dang ding dang ding, namanya musik kan ada dang ding dang dingnya. Seradal pengen bagaimana tuh ada dang ding dang ding lah Pokoknya pokoknya. pokoknya begitu. Dang ya. Dangdut tuh gimana bunyinya? Dangdut itu yang plang Dung dung plang plang plang. Dung dung. Rebana itu mah. Dia jeleng. Tang tang dung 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 dung. Dan tang tang. Ya sama rebana juga, yang bagaimana sih dangdut itu mah, heran. Jeleng. Tak tak ding ding tak ding tak ding tak jeng tak tak ding ding. Sama, man rebana lagi. Mungkin anak rebana kali, Bang, yang main dangdut. Mungkin, mungkin begitu. Iya, cuman coba kalau lu bayangin ya. Cosplay main rebana. Wah, tuh baru mantep tuh. Rebana ting ting. Tek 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 ting tek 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 ting tek ting tek. Iya. Kan dia dari luar negeri. Iya. Di situ bumi dipijak, Di situ langit langit dijunjung. dijunjung. Berarti kalau cosplay kemari, Dia main rebana. mana ketimpring. Kalau di Jakarta. Kalau di Jakarta. Di Jawa dia main karawitan. Main karawi. Jos Sunda sono. Karawitan. Karawitan. Di Jawa Di Jawa kelenengan. kelenengan. Iya. Iya. Gitu kan. Jadi harus Dia bisa tarik itu. piring kalau di Tarik Padang. piring. Tot, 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 tot. Piring berpecah. Pada pecah, iya. Gitu. Man repot kalau kita main ke sono. Apaan kita orang bisa? Iya. Iya. Bahasa anuan Inggris, Inggris. Inggris. Iya. Itu tuh. Tadi aja, Bang, ngomong no menokrai aja, Hah? itu kutipannya salah. Emang kudunya belum gimana? Ya no menokrai, nggak ada perempuan jangan nangis. Iya. Kata dia bakal nyolong. Ya kan no money nodong. Iya. Iya kan? Nodong-nodong juga. Iya, lah kalau no school nongkrong. Lah kan begitu. Mau ngapain lagi? Mau ngapain lagi lu sekolah aja nongkrong. Yang rautin bambu, bikin layangan, Bikin ya layangan. apa, ada Namanya kalau udah kegiatan. nongkrong mah bisa banyak kegiatan positif. Iya, jadi itu sebenarnya pada puyeng orang pada kondangan, maksud gua mah ya. Udah santai aja ngapa. Kondangan mah berapa kek? Ya, men kalau kenal kayak enak juga ya. Iya. Iya, ini siapa sih, gua kenal akrabat ini. Emang apa gua punya duit? Man 100.000 kurang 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 gitu. Kagak enak juga gini. Mau kata kita pikir-pikir kondangannya. Iya. Mana pada bareng hari Sabtu Minggu, hari kondangan nasional. Kondangan mulu. Nah, tapi kalau orang kondangan kita ada sisi positifnya. Iya. Silaturahmi, Silaturahmi. Ketemu sama kawan-kawan, Salaman. Salaman. Jangan mikir, ah, ntar ngantennya cakep nih. Eh, pas lu dateng, kok ngantennya kotak palanya. Kayak pala casan. Bu, yang lu lihat anuan kali itu mah miniatur. Iya kali ya. Iya. Saya ngeliat kalingan, anu kali dia kotak amplop Gua kali. pernah datang bingung. Ini apa? Iya, set begitu datang, ini pengantin ada foto doang. Foto doang. Iya, pengantinnya mana dianya? Iya, gua mau nanya malu. Iya lo kan ini kondangan mau foto. Gitu kan. Terus ngomong Iya. bingkai. Iya, selamat ya. Gua jadi orang bego amat ya. Iya, ya Allah, pas baru kemarin. Iya. Sekarang udah begini Jadi aja. foto, nggak tahu aja gua datang telat. Oh, Kondangannya udah kemarin, ini malah mau dibongkar. Iya, aduh, kacau dah. Baru kemarin mana masih muda Iya, lagi. mana ya masih muda, Allah. begitu. Mana orang mati apa orang mening anu Iya. sih? Ditanya begitu, "Bang, bang, bang, apa? Emang apa lagi sedih amat ini? Pengantin ngapa foto doang ini, Foto pengantinnya mana?" Kata, "Bang, hajatan udah kemarin." Berkembang mulu, kita pikir orang mati. Iya, katanya orang Katanya kondangan. orang Abang yang telat, telat. Gua telat gua. Salah niat tanggal. Tanggalnya tanggalan tahun kemarin belum gua ganti. Coba. Makanya sering gitu, Bang. Ya, Kadang keduluan, kadang belakangan. Belakangan. Tapi nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Tapi kalau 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 kita ngasih duit bakal nganten, niat sedekahan, ya sedekah. Sedekah aja. Jangan pakai ngarep balik. Jangan dipaksain, jangan ngarep balik. Iya, emang kita juga emang kalau kata kagak enakan itu ya sampai kapan juga kagak enakan mah bakal ngebunuh diri juga. Iya. Bener itu kudu Emang begitu. rezekinya segitu ya udah terima aja. Kita Jangan punya segini kondangan. Ya udah. Ya udah. Daripada kagak enak-enak nggak kondangan ya. Pas giliran kita nerima nih, kita lagi sedekahan, ada orang kondangan ke kita, jangan hitung banyak dikitnya. Siapa tahu berkah. Berkah. Kita ngundang orangnya datang semua. Kalau ngasihnya sekenanya juga, kalau datangnya banyak mah banyak. Banyak. Emang rezeki segitu. Iya, rezeki segitu. Nggak bakal ketuker. Kudu bersyukur kita ya. Syukur.